Qaqortumi adventi ukiuni kingullertitut pisarnersut ingerlavoq. Arnaliit Tale Simonsen suli eqqaamalluarpaa nammineq meeraanermi adventip sapaataasa sisamaat qanoq atortarnikuunerlugu. Tassa adventip sisamaa aamma persuarsiutigineqartarpoq. Taakkua sapaassuit sisamat tamarmik meeraanitsinni persuarsiutigineqartarput. Ingammik sisamaa aamma tassa juullip qanillivinnerani ilaanni juulliliussaq nallerneqartarami persuarsiutigineqartarpoq. Juulleriartortarnerani meeraanitsinni assukuluup persuarsiutigineqartarpoq. Tassa pikkutit aallarteraattarput aasami ukiariartornerani makku nerisassat assigiinngitsut pikkutigineqartarput juulleriartornissaanut. Qimatuluimmut toqqortorlugit taava juullip maani 21-at missaani tassa ullukinnermi aasassat, nalaani aasassat, nerilluaatissat juullimi. Kusanarnersiit kamissi allallu. Taamatut nerilluaatissat. Taava uagut meeraanitsinni atualeratta, atualernitta nalaani sapaassuit aallartikkaangata uagut alangaagassatsinnut tunineqarpugut. Taamanikkut oqartarput piuarliigassatsinnut tunineqartarpugut. Taavalu aamma tussiassuugut, oqaluffimmik tussiartussaavugut. Siullermik meeqqat nipaa, taava ajoqit annassi, ajoqiunerup sanaatarsimavaatigut meerarpalussinnaasumik uagut taava aamma saniatigut tussiagassatsinnik. Persuarsiornartoqaaq taanna tunitilluni alangaagassatsinnut, ila piuarliigassatsinnut. Soorlu ilaanni tussiutit arlaat marluulluta alangaagassapput. Aappaat vers arlaat, arlaat, arlaat. Aamma taava piuarluta taamaannarlugu aamma taanna ilanngulluni piuarliaritigineqartarpoq. Tassa taava tassa tungaanut alanngaarnersuaq aallartittarpoq. Kukkunaveersaartussaagatta oqaluffimmi inuusaallugit piuarliartussaaniaratta. Tassa imaappoq oqaluffimmi soorlu massakkut meeqqat naalagiartarput, meeqqat naalagiarnerani taava tassa anginerumaat atualernikut taava atualeqqaaninngaanniit apersortitsisut tungaanut piuarliartarput. Tassa imaappoq soorlu tussiutit juullerpaluttoq alanngaarlugu inuusaallugit naalagiarnermik pisinnaanerput immaqa aamma taamaalillugu takutissavarput. Naalagissanik taanna alangaagassapput alanngaarsinnaallugu. Taava tassa imaappoq uanga eqqaamasanni piuarleeqqaarama ukiut taanna atualerlunga. Taava kunngi qilamma aqqarpoq. Taanna tassa piuarleerakku affaa aaloorukujuguk nangippaa uanga taava eqqaamasanni siulliit versi uanga pigakku taava aaloorukujuguk nangippaa taamanikkut. Tassa taamatut ingerlasarput imatut allat piuarleertarput. Ila taakkua ima juullimi tunngasut evangeliut allallu aamma taakkua ilanngullutik piuarleeritigineqartarput. Tassa imaappoq alanngaarlugit inuusaallugit ima oqaatigissavarput taakkua alanngaarlugit oqaatigisassaq. Taanna piuarliigara ima tussiutinni 98 nutaani taamanikkut piseqqanormoqarpoq allat. Kisianni tassa nutaat taakkunani 98 taava ima tassani versi siulleq atualaassavara. Tassa tussiutit taakkua tussiutinni 98 massakkut. Kunngi qilammiut aqqarpoq Guuti asannittoq, nalliginermit inuit assini tammartut. Guuti inuummat pilluta assigilerluta qaaqqujangaarta uagut naakineqartugut. Maanili saqqummerami piitsutut iinartoq naalungiannguulerluni pilluta taamaappoq. Jiisusi saamaaffiuvoq Naalagaq aggersoq, maanilu annaffiuvoq aqqa tusarnersoq. Aamma qilassuup matua taassuma mapperpaa. Guutillu saamaanersua piitsunut pissuppaa. Qiimasungaarlit inuit Jiisusi pillugu taassuma nallittormagit meeqqat utoqqaallu. Ulloq pingaartuutippara juulli nuannersoq, Guutitta saamaasivia ulloq nuannersoq. Tassa taanna taamanikkut uanga pivorsaappara, alanngaarpara. Eqqaamalluarpara. Taava angerlaraangatta tassa utoqqartagut ualinerusoq aamma naalagiaqqitsissaasuugut tussiaqattaarnartalimmi. Meeqqanik paatsaniatigut tunineqartarpugut. Tassani uanga eqqaamasara una. Naluara erinaluppallaarsimanersunga suna peqqutaanarpoq tassa. Ilagut imatut sungiusalersullu oqaluffimmi tassa uagut pingasut meeqqat illuartitaasarpugut. Uanga, Miillaara, Juuli, taakkua pingasuulluta. Tassa ilagut tussiassapput, uagut tamaani avataata tungaanut tassa tusarnaasuugut tussiartut. Kisianni taava eqqarsaatigisarpara juulliaraangat tassa oqaluffimmi inuusaallugit tussiaraangatta. Ataatiinnaalluunniit oqarfigineq ajorpaatut erinalunnerarluta tassa tussiakulukulaartarpugut. Aamma taamani meeraasugut piumasaqaat annertulaarami ila tulliariitilluta ilinniartittarmasugut. Immaqa uanga erinanunguakkulunnerma. Immaqa tussiarnikkut ikinnerusarput misiliininngunngaanniit kisianni aamma tassa juulleriaraangat nipperput ajorunnaartarsimanerami massakkut aseqarneq ajorput erinaluttut meeraagattami aamma tassa tarimut pillugu tussiakkulaartaqigatta. Anisittaassaqa illa. Ukiuni taakkunani niuertarfimmi toqqagassat ullumikkutuulli amerlatiginatillu takussaavallaanngillat. Juullikkunni qaqutigoortut saqqummeraangata persuarsiutaasarsimaqaat. Taannalu naammassippoq tassa nereriarluta, nereriarutta ningiup uagut piareersaanerani taava akkarujuukkuni orpiliariartissuugut, taava akkarujuukkunninngaanniit anaanakasikkuni tassa uanga angajoqqaanut orpiliariartussuugut. Taava taakku naammassigutsigit taava ningiummi uagutsinnut orpiliassuugut. Orpiliaqatigiissuugut. Taava taamatut tassa ingerlasarput orpiliaqattaarniullu ingerlanerani. Aamma pissanganartigisarput una juulli naggat 8 kingorna ajoqikkuni orpiliariartortaratta. Tassa taamanikkut makku pinnguaq nalisavut annikitsunnguit tunissutisiarisaratsigu aamma eqqaamanartarpoq tamakku persuarsiornikuloortut. Immaqa massakkut soqutaanngillat kisianni uagut taamanikkut tamakkuninnga takuneq ajoratta. Persuarsiornartorujussuusarput. Aamma eqqaamasarpara tassa juullip tungaanut. Ningiup makku iippiliit, juullinngooq iippiliit appelsiinallu tikikkaangatta puusiakkuluukajortut immerlugu pisisarami. Taava juullip tungaanut sipaaqqissaarlugit tassa ilaanni kuarter, ilaanni affaq, nerereernerup kingorna pisarparput. Taava kisianni uanga ilaanni immaqa amigarsillunga qineqqikkaangama ningiup oqartarpoq. Soorlu kuartunniukkuni oqassaaq. Ajunngilaq, juullerput ilivitsinni piumaarputit. Kisianni uanga massakkut eqqarsaatigisarpara soorlulu aamma soqutaavallaarunnaartarsimanerami ilivitsinni pineq eqqaamaneq ajorpara. Taamatut. Taamatut orpiliariaraangatta, soorlu akkarujuukkuni orpiliariaratta. Taava tassa taanna stokki. Ima, ataatatta illua aamma taanna uanga nuannarisarpara soorlu isigisaqanngikkaluarluni tuniserusuttarami uagutsinnut meeqqanut. Soorlu niviarsiaqqanik immaqa kakkissarfiartut. Taava naneriitseq aappaluttoq marluukkajupput. Taava nukappiaqqanik illaagutit qaqortullu naneriitseq. Taava orpiliariaraangatsoq anaanakasikkunninngaanniit ima ningiukkunnut uagutsinnut orpiliariaraangatta. Stokki taamanikkut uagutsinnut usornakuloortarpoq tunitittarami kaagimik. Ima iffiorfeeqqamik sanaamik juullerpaluttunik. Tassa stokki taanna tunissutisiarisarami aamma puiorneq ajorpara ila usornartarnera stokki. Uagut Soorunami aamma tunitittarpugut kisianni taanna puuigiinnikuuqaaq uanga immaqa usoruttarsimaqaaq. Nuannaakkuloortarpoq aamma tunineqaraangami. Tassa naatsorsuutigiinnartarsimassavagut kiisa tamaasa taanna tunissutisiarisarami tunineqassalluni aamma soorunami taamaatiliorluni. Uagut uuttortussaavarput aamma kisianni nalunngilarput tassa stockimut taanna. Tassa stocki pissaaq soorunami uagut aamma uuttortussaassavarput kisianni inittaanut tunngasoq. Immaqa usoruppasippallaarsimaneraangat tunisaarneqartarpugut soorunami kisianni tassa nalunngilarput stockimut ila stockip tunissutisiai juullimi ningiu uagutsinninngaanniit taanna. Nuannersorujussuusoq tamakku eqqaallugit. Taavalu aamma silatangiaasarneq. Silatangiaasarneq taamanikkut pingaartorujussuuvoq. Uagut aamma meeqqat silatangiaasarput. Kisianni taava inersimasut unnukkut qaajartumut silatangiaasarput illut tulleriiaarlugit. Uanga eqqaamasarpara uanga immaqa nipiliortoqaleraangat ningiusaagut illuarteriarlugit nanerit ikillugu tusarnaartarpartussiaq. Taava tassa ingerlaqqittarput tullissaani illu. Aamma taava ila aqaguani oqaluffimmi ullaakkut arfineq-pingasunut aamma tassa piareersimassapput tussiassallutik. Ullutsinni nalinginnaasorujussuanngornikut ammartakkat assigiinngitsunik imallit taamani saqquminikuunngillat. Ammartagaqassagaanimi qallunaat nunaanniit tikisinneqartariaqartarsimapput. Soorlu taamanikkut meeraagatta massakkutut ammartakkat makku pinnguanik imaluunniit mamakujunnik imallit saqquminngillat. Taamaallaat uanga ajakkunninngaanniit Danmarkiminngaanniit pajutsittarama. Imatut, soorlu inngilinnut assiliartallit, tamakkuninnga assiliartallit. Taava inimi nivingasarpoq, inimi nivingassooq kukkilisimut. Taavalu ullaat tamaasa naneruutimik pinngikkit taamanikkut makkuninnga qullermik peqanngimmat elektricitetitut taava seqersarteq imaluunniit naneruut qaamaqqisiullugu tassa pissanganartannguarsoq ammagassanik sunami assiliartaa iluani sunaassanersoq. Taava alianaarlunga takeriarakku pisinikuuvunga alianaarutissannut. Umiarsuit nunatsinnukartut nassarsinnaasaat annikinnerugallarmata orpinnik nassarnissaminnut inissaqartitsisarsimanngillat. Nunaqqatigullu juullimi orpimmut assingusumik peqarusullutik juullilernissaanut namminneq pissaminnik kakillarnat pilutai atorlugit sanasarnikuusimapput. Tassa taamanikkut meeraanitsinni aamma orpilissaq imminut suliarisarpaa. Orpilialiortarput. Taamaalillutik kakillarnani. Taama itsinni orpiliaqartarpugut ukiut tamaasa. Tassa ataatap sanasarpaa taamani orpiliassagut imminni uagullu ningiukkunnut pissarput. Sananeqartarput. Ukiakkullu tassa katersareertarput kakillarnani sanaasaminnik. Pissanganartorujussuusarpoq aamma taanna. Ila ataatakkunniit angusaqaaq taanna orpik tassa imaattoq. Sanigitit ipuani, kuustit ipuani sanasarpaa angusoorujussuusarpoq. Uanga aamma taanna nangippara. Nangillugu sanasarpunga orpilissanik. Kakillarnani, kappussorlugit sanasarpakka taamaalillutik orpiliarisarparput. Taamanikkut makkua orpiit tikittartut massakkut taamaateqanngilaq. Aamma sivisisaqigamiuk angallanneq immaqa tamakku peqqutaasimallutik tamakkua tikinneq ajoramik imaattoq pigineq ajorparput. Kisianni uanga eqqaamavara ukioq ataaseq ittoq taamanikkut toqusoq. Toqummat pajuppaatigut ajakkut Danmarkiminngaanniit. Imaattoq orpiliassatsinnik. Kisianni allaginermut uanga aamma nuannaarpallaarnanga eqqaamavara. Taava ataata aggerama aggerpoq oqarpoq: Uanga sannat taamaattumik aappaagu peqassuutit massakkut taanna piginiarallaat juulli nallerpoq. Ila allagisimallugu immaqa nuannaarpallaarnanga eqqaamavara taamaattumik peqaqqaarata. Kisianni soorunami aamma sungiussassaapput. Tassa sanasalernerani peqqutaavoq meeqqat inersimasunngorlutik aallartaleramik marluinnanngorluta. Marluinnanngorluta taava sanasalerpunga tassa siullermik mikisuaqqamik sanasarpunga ima siinarlugu. Nimiinnarlugu imaat, amuagaaqqamik. Taava kisianni sapiilliartuinnariarama massakkut tassa taama putoornikoq putui najoqqutarikannerlugit sanasarpara. Soorlu kappussorlugit taamatut. Kappussorlugit sanasarpakka ima. Soorunami orpiliat isikkeqarniartiffaarillugu anneri, tanneri naqqani taava naaliartertillugu taamatut. Sanasarpoq imaattoq. Siullermik sanaqqaartalerama kataqqajaasorujussuusarpoq. Ernittut sukkalaartumik sanioqquttut kanaartaat katallit pisatallit nungukkiartuaarput. Massakkut kisianni sukannissaa ilikkarakku kataqattaarpallaarunnaarpoq. Tassa isumaliortaraluarpunga ilaanni tannerusumik sanarusullunga. Kisianni taava sanaleraangakku ugguarneq ajoqaanga taanna taamaatiinnarakku aamma imaannaanngilara taamatut ikkussortarnera. Sungiunnikuugaluaraanniluunniit. Kisianni aamma taanna portugaarpoq. Tassa sanasarpara. Taava pilippunnguasi, pilipput pajuttarpaanga orpiliassanik ima. Kakillarnani orpilialiassanik pilipput pajuttarpaanga ukiut tamaasa. Taava oqartarpugut nissimaaq qernertumik puussiaatilaallappoq. Taava tassa juullimut uagut taava orpiliassaqassuugut. Ja, taava putumut taanna naammattussarsiissavara. Soorlu naamaffissaat ujarlugu. Soorlu tassa tassunga naammanngilluinnarpoq. Sooruna ajornartorsiulerpunga. Tassa ilaat, una imaat taamaalillugu sukattariaqassagami ilaa sukallugu suli imaaterpallaarpoq. Takulaarpallaarsimagami ikkikkumaarlunga. Kisianni tassa maalillugu sukallugu taamaalillugu ikkutissaaq. Taamatut. Soorlu immaqa taamaassaaq. Taava ikkutissaaq. Taamatut tassa uninngassaaq una nakkaqqajaanngilluinnarpaluppoq. Taamaalillutik uku kanaartaasut silinnerit apeqqutaasut tassa ikkussuineq pisarpoq. Taava tassa ila naammagisassarsiortittarparput uku kanaartaat. Taava una naammagerpasimmagu imaalillugu sukallugu. Sukalluarlugu. Uku panilaarami nakkaapput kisianni kinissapput. Taava piariissapput. Uku pilitaassaat siaartitissapput taamaalillutik. Tassa taamatut kananngaanniit aallartilluni apeqqutaasut kakillarneq takussisaat taava tassa orpilissatut isikkoqartinniarlugu taamaalillugu inaartarpoq. Pinnersariarluni kusanartunnguasiisarpoq. Ilinniaqqaartariaqarami aap. Kisianni tassa taamatut assigiiaaqqissaarlugit ikkussorniarsaralugit. Qimattarlugu suliarisarpara unillunga isigeqqaarlugu suna tulliulluni ikkussiffigissanersoq. Taannaanngaanniit aallartikkuma. Taamatut. Orpilianganiartussaq. Nooqutaq aamma naammagiffaareerkami allaanngitsallugu uuttuusoq. Taamaali, tassa juulli aqagukkaanni suliassaq taanna suliarisarpara. Aqaguakkaanni. Arnaliit tassa. Meeraqatinilu tussiarsimareeraangata mamakujuttunik qaqutigoortunik tunineqartarsimapput. Uummataasannartarpugut orpiliareeraangatta, orpiliariaraangatta pingaarnerpaasarput aamma uummataasat tassa imminut sanasarpaat aamma massakkut uanga taanna suli atortorivara sanasarlugit. Una taamanikkut pingaartinneqarami Niviarsiarangassi qalipaatit, nukappiarangassi qalipaatit. Tulluarsarlugit tunniunneqartarput. Taava immernikuusarput taamanikkut uagut nalitsinni paarmarsuit sukkuaqqat. Seqquluttuminerit paarmarsuaq ima tikkummi. Taamatut immerneqartarput taava ima. Taamatut pigaangatta, taava angerlaraangatta, iikkami assiliaaqqat kappussorneqartarami juullerpaluttut assiliaaqqat immaqa pilluaqqusiarinikuusimassatit kukkilisilersorlugit iikkamut iliartaramik, nivinngaasortaramik. Taava uagut angerlaraangatta tassa taakkununnga nivinngaasortarparput orpiliat soorlu taamatut ila aajuna. Tassa taamaalillugit. Taamaalillugit nivinngartitarlugit amerliartuaat apeqqutaassuup orpiliarfiup qassiinersoq. Taava taakkua pissarsiarigaangatsigit tassa taamaalillugit assinut. Imaluunniit assiliaaqqat kukkilisilerlugit iikkamut iliararnikut. Nivinngaasortarparput juullimi, soorlu pinnersaatitut aamma ilanngullugit. Pinnersaatitut. Taava aatsaat juulli qaangeraangat pinnersaatit piiaraangatta aamma tassa piiariarlugit arlaannut immaqa qillertumulluunniit kuerarlugit tassa pigisassat. Mamarsiartuaat, paneriartuaat, kattukkiartuaat taamatut. Massakkut tassa taanna uanga aamma atortorisarakku taamatut immiullunga orpiliareeraangatta ilaqittagut agguaallugit pigisarparput taamatut. Juullilertillugu arnaliimut pisimasut eqqaamanartaqaat. Juullip tungaanut, tamakkua soorlu pikkileraanni juullimi tunngasunik pikkitigileraanni. Aamma pinngitsaarnani soorlu meeraanermi aamma inuusuttuunermi uanga meeqqamik meeraanerata nalaani eqqaasarparput nuannersunngorlugu. Ila eqqarsaatigalugit taamanima imaappugut ullut taakkua juullip tungaanut. Soorlu ila meeqqat nissimik aamma pajutsittarami. Soorlu tamakkua ila pajugutisiat tassami imaat. Taamanikkut mamakujuit annerusumik peqannginnami aamma suli taamani mamakujunnik ammartakkat. Aatsaat ukiuni kingullerni tamakku sarsakataalerput aamma massakkut. Taamaammat taamanikkut soorlu Nissimaaminngaanniit pajutsittarput. Soorlu kiammik ammartagaqartarput kisianni saniatigut Nissimaaminngaanniit pajutsillutik. Pisisaat imaat, uanga paasinngitsuuleraluarlugu takusaraluarpakka suaasaq uuneqanngitsoq tamaani imaat. Igalaaminik iluani. Paasineq ajorakkit. Sunaaffa meeqqat Nissimaamik pajugutigisarsimasaat. Soorunami nissimaat uuneqanngimmat tigusarsimannginnami. Soorlu tamakku ila eqqaallugit aamma nuannersoq. Pasittalerlunga kingorninnaat aatsaat. Soorunami tamakku suaasaq qaqortoq uuneqanngitsoq igalaamerngit iluani. Sunaaffa tassa nissimaamik taqussigissaagaluit tiginngitsoortarsimavaat. Tassami uuneqannginnamimmi tassa soqutaasimanavianngilaq. Tassa taanna taakku unikkaareeriikkakka meeraanitsinni ileqqut. Uanga massakkut ilaatigut ingerlateqqippakka. Tassa uummataasa saliortarpunga juullip tungaanut, taakkulu tassa juullimi immerlugit orpiliareeraangatta agguaattarput. Aamma tassa makkua seqqertartunik taasartakkagut aamma ilanngullugit pigisarparput. Taamaalilluni taanna juulli uanga sungiusimasara meeraaninni aamma taamaalilluni ingerlaqqipput. Ima kakillarnani sanaamik orpiliaqarluta taavalu uummataasa immerlugit seqqertartut tassa taamatut. Soorunami aamma tunissutissaq. Taavalu tassa naggataatigut nunaqqatigut, kalaaleqatigut tamaasa nunatsinniittut, juullisiorluarisi ukiumullu nutaamik iserluarlusi. Tamassi ajunnginnerpaamik kissaappassi.